فيه infinitive كا هي present continuous كا هي present simple كا هي simple past هي قاب كان استعمال لهم وحنا infinitive كا ومركا أي verb كا وحنا كورمرينا تو كورمرينا verb وحنا كورمرينا تو على كورمرينا حكمنا هاي respecting أنا غير respected respected markay marxaladan tahay respecting waa present continuous tense maxayna qeyb present simple keeda respect caadina qeyb haddii faizo he iyo she iyo it ama 30% ay timaado verb waxaa lagu daraa asal lagu daraa respect salaha ama love salaha hay simple passiga iyo past participle-ka mar walba waa isku mid dumarkii systemic-ka iyo present perfect-ga isku mid waayo wuxuu qaadanaa marka respected انت عن كاهن حرفها strong verbs كا ما فهمت انت عن كاهن حرفها strong verbs كا انت كلو يسمين فيبي وحاجر اولي راهدو non continuous verbs كا فيبي non continuous verbs كا واقوانا ما قاتن وح ان جي ماشي اكو ارتين ان جي المكسيك كتير مع كم love hate understand like dislike appear appreciate believe appreciate او قيمين believe or Romana, now Lugansho, recognize or Grasha, admit or Kresha, half or Hesasha, you see or Araktia. Her first name continues very sallah, Makatan or Hangia. Kara Hekal on Angie, admit the half or Kale, Marakalana and I just took Marcas, I'm a belief for Kale, like Mala Hapkas, Market Jundia at the head. Market Victor or in a Fantan or Atasa or Sota or Atimesan. Huh? أبى فوضى جوجي. مقالتين. معنك هنا فهمتان مهم واي. كافكا في استعمالها وحاسودا. مركي هنا داشين وفهمتين لو بهايا.